Abih bang met wa, khŏm dŭn ƀuôn sang hăp ƀing mơnit anai kơmơi kiăng đung hăng tơlơi yit lê. Mrô sa kơ kơmơi kiăng mơtă mơtăn rĭm čô kơ ayŏng adơi plơi pla met wa khŏm dŭn ƀuôn sang ta ră anai lĕ ta ƀuh. Mơneč ƀing Yuan ñu kiăng pơrai tơm ayŏng adơi plơi pla thâo pran prŏ đĭ čar lŏn čar Dega pô. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Ană ƀuôn sang ta thâo ƀuh, hơdră mơneč Yuan. Mơneč Yuan ră anai ñu mơdjai kơ ta ƀu djơ̆ ñu yua hăng phao. Ƀôdah hăng rơbŏk, ƀôdah hăng ia drao. Ñu yua ñu yua chiến lược hăng ƀing Yuan hơnai ih ƀuh laih, ñu ngă mơ̆ng tơlơi hơgŏm. Hiư̆m ñu ngă mơ̆ng tơlơi hơgŏm, ñu yua mơ̆ng tơlơi prăk, ñu yua mơ̆ng tơlơi bruă mă, anŭn kơ ñu pơrai sang anŏ ta met wa. Anŭn kơ mă, ñu yua, kơ tơlơi pơhmutu hơdră, kơ tơlơi ayŏng adơi ta mơ̆n, tui tơdeh kơ anŭn mă Smith, anăn ñu Siu Hanh. Ƀuôn Čơmlơ̆ng, lĕ dơ̆ng dŏ pơ anai ƀuôn Čroh Pơnan. Anŭn hrơi anai kâo ră ruai mơ̆n, mơguah hrơi anŭn brơi, lĕ hrơi anai hmâo ră ruai mơ̆n kơ bruă kơ đang đĭ kơ trang mạng Facebook, kơ tơlơi yit lê kơ bruă, ƀu hmâo tôm nŭm ôh, kâo ruai mơ̆n ƀiă đôč, mơ̆ng 3 mơnit, ƀôdah 2 mơnit, tơlơi ră tơlơi anai. Anŭn yơh tui hăng, ih thâo krăn laih, mă Smith, ƀuôn Čroh Pơnan, ƀuôn Čơmhang lĕ, ñu dŏ ƀuôn Čroh anai, Čroh Pơnan anai pĭ sang anŏ hiư̆m pă. Khăp đaŏ kơ Ơi Adai. Laih dơ̆ng amĭ ama gơ̆ jing mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai. Laih thâo krăn kơ bruă lŏn čar. Samơ̆ hiư̆m pă hơdră ñu ngă ayŏng adơi met wa. Ñu mă krư̆ ama gơ̆, laih čăm biêng ngă tơlơi rơtuh kơ tơlơi djai. Djai lĕ mơ̆ ama gơ̆ hiư̆m pă. Laih yua mơ̆ng tơlơi hơgŏm dơ̆ng pơdjai amĭ gơ̆ dơ̆ng. Ih ƀuh. Pơdjai lĕ amĭ gơ̆ dơ̆ng, yua pơ tơlơi hơgŏm dơ̆ng mơ̆, pơdjai tơdeh kơ pô dơ̆ng. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn tơdah ih lăng mơ̆ng tai ơh ta lĕ gơ̆ djai ruă duăm lah. Pô anai kơ djai hmâo tơlơi ruă lah. Anŭn djai lah ñu ia drao lah. Lŭm ta kơ ñu lĕ anai yơh. Samơ̆ ta mơ̆ lăng pơñen ôh, yua kơ mơnuih mơ̆ng kăn ƀu djai ôh, sang kơ anŭn mơ̆ djai. Ih ƀuh met wa. Djai abih laih, sang anŏ gơ̆ klâo čô. Anai dua čô mă Smith anai. Krư̆ kơ 11 thŭn anih năm ha. Anai yơh. Mă Smith anai lĕ anai ñu kiăng mă, ñu krư̆, ñu ƀu găl ôh, ƀôdah ñu yua ñu yua chiến thuật. Klĕ mơ̆ng sang krư̆ laih hrăm ƀing mơi. Klĕ mơ̆ng sang krư̆ hrăm ƀing mơi hiư̆m pă. Klĕ plơi pla ñu yua tạo công ăn việc làm kơ gơ̆. Tŏ mơ̆ng kơ đuaĭ rai pơ Thái anai, 2018. Ñu dŏ pơ plơi hiư̆m pă. Kơnuk kơna công an hiư̆m pă. Tạo công ăn việc làm kơ brơi kơ ih brơi yuh kơ ih lŏ ƀuôn sang. Laih dơ̆ng kơ kiăng brơi yuh kơ anŭn gah. Laih dơ̆ng brơi kơ sĭ sổ số. Sổ lô đề. Công an bầu chữ brơi. Ih ƀuh yơh. Kiăng ñu sĭ anai hiư̆m pă, thất bại yơh. Kơ ngă lĕ sang biă, sang anŏ kơ wơ̆t sĭ. Kăn măm, hra, ngot. Ia mih lui sĭ sang anŏ ñu. Samơ̆ kơnuk kơna ñu thâo huĭ ih đih pia anai pă ñu brơi ih thâo sĭ sổ số lĕ. Sĭ lô đề anŭn. Laih dơ̆ng tui brơi yuh kơ. Ƀu hmâo pô hlơi tui mă công an wai brơi. Ñu lĕ tạo công ăn việc làm brơi ñu lĕ. Ƀuh yơh. Samơ̆ mơ̆ng anŭn mơ̆n. Tơlơi lô, tơlơi thâo lô, anŭn tơlơi ƀing ƀơ̆ng ngă ƀâo kơ ih thâo laih, ƀôdah tơlơi anŭn ngă hlăk bai, ƀôdah sĭ sổ số. Thất bại anai pă, čan prăk, čan prăk ñu yua, prăk vay vốn, vay tín dụng đen. Anŭn ñu vay prăk tín dụng đen lĕ, đom mơnuih rung tŏng tôl tăm yơh. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn tăm cơ hội. Ñu sơprai ih. Ñu lĕ anai lĕ, tơlơi anai yơh, tơnap anai brơi đuaĭ hiư̆m mă bruă ataih. Mă bruă ataih kiăng kơ hmâo, yua tơklĕ sang hiư̆m pă. Ñu yua ƀing xã hội đen anai lĕ nao. Nao ngă sat kiăng brơi prăk tăm yơh, ta ƀu brơi prăk mơ̆ng djai tăm yơh. Ƀuh anai mă Smith Siu Hanh anai nao pơ anih mă bruă Sài Gòn. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai kơ nao mă bruă Sài Gòn 2 blan, 3 blan, 4 blan anai pă, dŏ pơ Sài Gòn anai pă, ñu nao plư bơnai kơ tŭ. Đom hơnưh anai ñu 50 ƀôdah 10 triệu, đom hơnưh mơnăn anai. Laih dơ̆ng nao plư bơnai ñu lĕ tơdah hiư̆m pă lĕ ñu nao ƀu hmâo prăk tla ih ôh, ñu lĕ brơi kâo tla brơi prăk ih. Ta dŏ ta plư juăt, ƀu brư̆ brư̆. Tơlơi ñu plư lĕ djơ̆ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, mă mơ̆ng mă Smith ka ƀu nao mă bruă ôh, kơnăk kơlăk dŏ nao, brơi yuh ƀâo kơ mơ̆ng plơi đôč. Mơ̆ng blung lĕ hiư̆m pă, rŏ wê, ñu plư mă Smith, ñu brơi gơ̆ sa boh điện thoại. Ih ƀuh yơh Yuan ngă. Anŭn sơkơi anŭn mơ̆ng pă biă, sơkơi anŭn lĕ jing mă bruă an ninh. Cộng sản Việt Nam lĕ kơ ñu ngă bí mật. Brơi tham yua kơ tơlơi hơdip Mai Smith hăng hlơi ñu liên hệ, ƀôdah bruă kơ̆t ñu ngă. Tơ anŭn ƀu pă. Lĕ ră anai hiư̆m pă. Rơkŭt Mai Smith dŏ pơ adih hiư̆m pă. Lĕ čut sur sang anŏ gơ̆n tam hiư̆m pă juăt hĭ hăng bơnai gơ̆. Ih ƀuh yơh. Prăk anŭn ñu lĕ ñu tla brơi đom mơnuih anŭn. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai amĭ ama gah đa bơnai hŏk kơdŏk tam ih Yuan anŭn lĕ ñu lĕ Yuan anai klă. Hmâo prăk lu. Ih ƀuh yơh. Ñu ƀu thâo ôh sơkơi Yuan anai mơ̆ng pă plơi ñu. Amĭ ama ñu kơnung djuai ñu. Laih dơ̆ng ih thâo laih mơ̆ng anai pơtơi ih lĕ tơdah ƀing ih lăng amăng trang mạng xã hội hăng anai ih ƀuh hiư̆m pă. Ñu ngă bơnai. Tơdah ñu kiăng mă sĭ hĭ ƀơi anih Campuchia, ih thâo lĕ anih Campuchia. Anih Campuchia hiư̆m biă, việc nhẹ lương cao. Ih ƀuh yơh. Nao pơ Campuchia lăm sa hrơi mă một, ha blan mă ha hrơi nă 5 triệu, 6 triệu lăm ha blan amăng tỉ anŭn yơh, prăk. Ñu plư mă anŭn yơh. Mrô sa. Dua dơ̆ng lĕ. Hiư̆m pă. Ñu plư dŏ sang anŏ Mai Smith anŭn lĕ hiư̆m pă. Dŏ ih gơ̆ lĕ ră anai. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam brơi ñu ngă anŭn hiư̆m pă. Plư lŏn, sĭ lŏn anai anŭn. Kiăng sĭ lŏn sang, sĭ lŏn hma mơ̆ng anŭn ñu đuaĭ. Anŭn hơnai lĕ mơi dŏ thăm dò, mơi dŏ pơñen lăng lĕ rơkơi Mai Smith phrâo Yuan anŭn lĕ anŭn mơi lăng lăng. Ñu anŭn lĕ mơ̆ng pă, anŭn quê quán ñu, amĭ ama kơnung djuai mơ̆ng tơlơi Nghệ An hă, ƀôdah mơ̆ng Nam Hà hă, ƀôdah mơ̆ng Thanh Hóa hă. Anŭn dua mơi sem lăng lăng, hiư̆m pă lĕ, bruă anŭn. Anŭn anai kơ mơi kiăng pơtă mơ̆, met wa, ayŏng adơi plơi pla ta, kơnung djuai ta, ƀing ih anăm hŏk ôh, ană biă ih dŏ Yuan. Yuan lĕ ih thâo lĕ Yuan. Ñu ƀu hmâo dŏ hăng ih ôh. Yuan ñu hơdip ih kơnơ̆ng ñu prai kyâo, mơsĕ kyâo tôt. Met wa, ih thâo lĕ tôt. Kyâo pơnŭ, tôt mơsĕ. Čang jai ñu anet ñu djim mă ih. Brư̆ ñu prong hiư̆m pă ñu lŏm hĭ pih. Kyâo anai yơh, mơ̆ng anŭn ƀuh ñu đôč. Kyâo pơlăm brŭ hĭ, met wa. Ta ră anai hmâo phara lăm. Anŭn kơ mơi mơtă mơtăn anih ƀôn čroh pơnan, ră anai hlơi dŏ rơkơi Yuan lăng bĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Sui ñu lĕ 4 thŭn. Mơ̆ng anŭn ñu či lui yơh. Anŭn hlơi hmâo ană čô ană biă ih khŏm tơrăng. Hơnai lĕ ñu ngă chiến thuật hơnai hiư̆m pă, ñu kơnung djuai ñu lu mơ̆ng tơbiă Đảng Cộng sản Việt Nam đề ra brơi luật ñu. Kiăng pơrai hĭ pih ƀing mơnuih thâo kơnơ̆ng bruă điều tra. Tăp năng ñu ngă dŏ bơnai ta ră anai. Bơnai ta hŏk tam yơh, amĭ ama ta hŏk tam yơh, ơi yă ñu hŏk tam yơh, lĕ Yuan thâo pih ƀơ̆ng. Kơ kơdih. Sơkơi anŭn tam yơh plư anai sĭ hĭ Campuchia, ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn yơh. Ih hmâo mơ̆, ih dơ̆k lĕ. Tơdah dŏ Jrai ta ta ƀu lĕ ôh. Anai năm mơneč, năm mơneč Yuan ngă, Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ngă ta ƀuh yơh. Yua anŭn kơ mơi mơthưr ră ruai kơ tơlơi Jrai New Free anai, ƀing kiăng pih pang ană ƀôn sang Dega thâo. Ƀu djơ̆ riêng kơ sa ƀôn čroh pơnan ôh, lu mơnuih pơkŏn. Ayŏng adơi met wa. Sa čô dơ̆ng kơ ruai kơ anih plơi Sung Lê, mơsĕ mơ̆n. Lui rơkơi ñu, dŏ rơkơi Yuan, hiư̆m pă. Yuan ngă git kyâo juăt hăng ñu tam hiư̆m pă. Brơi nao ia măm, brơi ngŏ tha, ama ñu pai, brơi tơpai mơ̆n. Lĕ ama bơnai ta, amĭ ama tơmot păl ñu bơnai tam, ôh, Yuan anai klă lah. Yuan anai thâo kiăng kơ ta ƀu mă han anai jak mă dah ñu dŏ ană biă anai. Hiư̆m pă. Tơ dŏ hiư̆m ƀai lĕ. Jak nao mă bruă Bình Dương. Kiăng nao mă bruă Bình Dương hiư̆m pă, ha hrơi dua hrơi hiư̆m pă, ñu bia nao gơ̆ nao sĭ kơ ƀơi anih Campuchia. Ƀuh yơh. Yua tơ Yuan yua may mắn mơ̆n. Hmâo thut mơ̆n kơ hmâo tơlơi hơdip. Jing arăng mă ñu anŭn hiư̆m pă. Brơi amĭ ama sĭ lŏn tui čuôk lĕ 100 triệu met wa. Ih ƀuh yơh. Sơkơi anai lĕ anŭn ƀu thâo amĭ ama mơ̆ng pă. Quê mơ̆ng pă. Sơkơi anŭn hmư̆ lĕ gah Nghệ An. Samơ̆ Nghệ An ƀu thâo kơ anăn amĭ ama tơ ƀuh Yuan hiam klă dŏ yơh. Ƀu hmâo iâu amĭ ama mơ̆ng miền Bắc, iâu mơ̆ng amĭ ama mơ̆ng Hà Nội, ƀu mơ̆ng Nghệ An, trŭn ngui rao ñu dŏ dua ñu. Dŏ mơsĕ bui mơnŭk đôč. Anŭn ană ƀôn sang Dega ta lĕ bơni tam ih dŏ Yuan, ƀu ngă pơnŭ ôh. Ƀu ngă mơnŭ, ƀu ngă tơpai ôh, mơak mă dŏ Yuan. Yuan thâo khăp. Kơnuk Yuan anai djơ̆. Ih lăng yơh, ayŏng adơi met wa. Yua anŭn tơlơi mơi mơtă mơtăn, ƀu hmâo plĕnh, ƀu hmâo soh sa mơta tơkŭt. Jrai ta mơ̆ng đưm đă ră dah rơmon rơpa tŏ mluk gô, dŏ Jrai ta. Dŏ hơdip tơ nao. Yuan ƀu hmâo khăp ih ôh, Yuan ñu khăp ih jang čĕ ih hmâo pran jua. Čang jai drah ih dŏ mơdrah, čang jai ih dŏ hiam ñu khăp ih. Mơ̆ng ih ƀrư̆ lĕ ană čô ană, dua čô ană mơ̆ng anai ñu dŏng sĭ yơh. Ană ih pô ñu sĭ yơh mĕt wa. Tơdah ñu mơ̆ sĭ ană ñu pô tơdơi ăt ñu mă kơ lĕ mă ană ñu. Ƀu yơh. Ñu lĕ drah ñu. Kơnơ̆ng ñu. Lĕ anŭn mơ̆n tă tăn hăng thưr kơ ană ƀôn sang Dega ta brơi sem lăng. Tơlơi hơdip anăm bơni ôh ană ƀiă ană čô dŏ kơ Yuan ƀu hmâo. Yuan ƀu hmâo khăp kơ ta. Yuan ră anai hiư̆m pă, ñu hlâo tui ñu thâo laih ñu dŏ lŏn ala ta lĕ. Ƀu hmâo tơlơi kơjăp hăng ta ôh. Ƀuh ñu pơprai ta yơh. Ñu iâu hiư̆m pă, lấy dân trị dân, ih ƀuh yơh. Ñu mă mơnuih ƀôn sang mơ̆ng ngă tơ̆ng ƀôn sang ta pô. Mă tơ̆ng ană ƀôn sang Yuan ñu pơplŭk tŭ. Ih lăng wĕ. Hmâo mơ̆ lu mơ̆. Jring, jre, đe pơnar tŭ kơ bơnai Yuan, đah rơkơi. Hmâo. Hơnai lĕ tŏh chiến lược ñu iâu lấy dân trị dân, ñu mă ƀing rơdăm rơkơi Yuan sel lu yơh tŭ ană ƀôn sang Dega ta. Ƀu hmâo lŏn ta mơ̆ tŭ hiam tŭ yơh. Ƀu hmâo hiam ta mơ̆ tŭ ôh lĕ hmâo mơnuih tŭ yơh. Đa pơjing mơnuih mơ̆ng miền Bắc anai, đa sĭ mơnuih, đa ma túy anai dŏ abih ană ƀôn sang Dega ta yơh anai. Anŭn mơ̆n tă tơnăn mĕt wa, bơni ƀôn sang khăp ih lăm lăng kơ tơlơi ruă ruê kâo ƀu mă, ƀu mơ̆ tŭ, tơlơi phŭn kha, kơ tơlơi hơdră, ruă ruê anai lĕ siu hanh. Dŏ bơnai ƀôn jrŏk pơnan. Anăn mơnă mă smit. Kơ tơlơi ih ƀuh kơ tơlơi anai. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơdung đĭ. Tơdah ôh kơ mơi ruă ruê ƀu djơ̆ ôh, ƀu găl ôh, kâo đĭ ih lŏn gŭ. Laih dơ̆ng tơdah ih kiăng thâo klă ih hiăp trực tiếp kơ mơi hăng tơlơi yơh tơlơi kơ bruă hơdră anai.